mga lakdang panglehislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Mga tugang marena, hapon po gararay sa gabos ng mga parantabay. Biyernes po ngunyan, mag-irebe-iba naman kita digdi sa programang 3D sa GB. Ang programang ini ito sendo sa karayang buot kan opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Ini po ang sendong amigo sa radyo, Edwin Peralta po. Magsarabay-sabay naman kita sa Godyan na alas 5 nin pagkahapon. Magro-restorya lamang kita digdi sa tuyang programa kaya dyan lang po kamo. Digdi man ako. Katong tadyan sa Lado Technical si June Napoles, the point guard. Sa IT si Jerome Martinez, power forward. Kaso ba ko ini magkaapila? Sa kabos pong pigabot kay sa tuyang broadcast, ang samuya pong patara-tara pangungumusta ngunyan na pagkahapon na ini. Diyan lang kamo ano. Sige, so dire-diretso pagkatakan sa tuyang mga istorya digdi sa 3D sa GB. First, pasalamat kita sa Amang Diyos, sa mahal na Diyos. Dalanta kita tabi, kung baga nakaligtas kita sa katibaadan, darakan bagyong Opong. Ayan. Okay? But namumundo man kita por medyo anoan o yan ang nanganaan man so inagian kan na bagyo which is Masbate. Yan. Nanganaan so Masbate. Dakol duman na mga pamilya ang naapiktaran darakan pagrapado kan bagyong si Opong. Yan. Maringan kita nakaligtas and an sorsugon ta buminaba so direksyon kan bagyo. Yan. Naglandfall duman somewhere in Samar, then uminagi sa Masbate, iso narapunggas. Dakol ang mga nagkadaranyaran. And sabi nga ni, may tulo katawong nagadan. Yan. Bago man sa Masbate, susaro, somewhere in Camarines Norte.
Yan. Okay, kaya nangangapudan ang ibang grupo na tabangan ang Masbate. Iyo po. Igwana ki grupong nag-launch ki Operation Tulong na makadamot nin kung ano man na klase nin ayuda na pwedeng ikapadara duman sa Masbate. Matabangan, so mga naapiktaran kan bagyo. Yan. Pati nga ni, so iba duman na simbahan, nadanyaran man. Iyo. And kita man digdi sa tuya, sabi nga ni kayan, grabing pasalamat naman because na-spare kita. Pero yung nga nito, tinamaan so Masbate. Yan. So, gayod, so iba dyan na launch kan, yan ang Operation Tulong. Yan. Sinda naman ang bahala. Gayod, so mga essential needs ang kaipuan duman. So mga arong na nagkagaraba, natural, kaipuan duman ki mga construction materials, nipa, sim, pako, yan ang kahoy, lawanit, o plywood, etc. Ito ang kaipuan na maray, nga ni makatindog giraray, susendang mga arong. So food assistance, yaw naman yan ang DSWD. Yaw naman dyan ang ibang mga ahensya ng gobyerno na handa na magtaonin mga pagkakan duman sa mga affected families. Iyo? Yan. Although, digdi sa tuya, may mga naapiktaran man. And, syempre, lalo na sa mga farmers ta, so mga paraumata, naapiktaran man so sa indang yan ang kabasan. Medyo bako grabe digdi sa to. Medyo bako grabe. Duman sa mga inagian kan nakaaging bagyo, iyo to. Bata sa iba, madali na kutaan ng anihon. Rinapungga sana. Although, kadaklan kan mga pananom, mga paroy, insured man iyan. Pipaagi yan sa insurance. Tanganing, mabayadan sindakan gobyerno. Yan. Iyan ang kaipuan. Okay? So, digdi sa tuya, medyo minimal lang. So, damage, Yan. Sabi nga ni kayan, nakapaghanda man kita kimaray. Nakapaghanda man kita. Ini ang karahayan kan naghahanda. Nagpreparar. Nakakamtanta ang zero casualty digdi sa tuya. Buda itong pigaapod preemptive evacuation. Efektibo baga, tabi? So, pigaapod preemptive evacuation. Days before kana bagyo, secured na sa mga tao. Kasuhapon nga ni, baga, sagod nga alas 6 o alas 7 nin Banggi, dapat sa mga would-be evacuees, sa mga posibleng nasa delikadong sitwasyon, ikulukar na sa mga evacuation center. Baka, so LGU, nagiro tulos. Iyan ang karahayan kaan. Buda, siyempre, may mga piguribo naman na pagtiripon before. Yan.
magrapado an ano man na kalamidad. Today taman mga siguro to very erratic. So direction kan bagyo. Ha? Mababa, maitaas, mababa. Araw gatong buminaba. O di iyo to. All the while an expectation ta is ano yan, between Albay and Catanduanes. Yan. Pero buminaba. Between Sorsogon naman. Sabi, Sorsogon, Prieto Diaz, and Puntiria. Buminaba pa. Yan. Hasta sa Masbate ng Aragi. Pero pagaday sana, uto na si Opong, sa aga, most likely, paluluwas na ito naman. So, agi naman kayo ito. Yun naman problema. May maropa. Region 4B. Yun naman ang tatamaan kayo ito. Yan. Pero, magayon tabi, congratulations sa mga LGU. Dalan sa, kumbaga, aktibong hero. Na maprotiran susendang mga sakop na konstituentes. Maikulukar sa tamang lugar. Iyo. Okay? May decampment order naman nga ni na ipinaluwas so gobyerno na mag-uruli na. So mga evacuees. Pero may mga bit-bit man sindang pauli. Yan. Mga food items. Kumbaga, ayuda. Yan, Okay. Ayos magano. Yan. An araw kani, siyempre, aloy tanang na-experience yan, an araw kaya ng mga sitwasyon, turuod naman ang mga LGU kung ano ang mga dapat giribuhon. Yan. For so long a time na pig-aagian kita digdin in Bagyo, na-experience yan na kan mga LGU, maski sa mga bagong ngunyan, maski mga baguan ngunyan na mga bagong tukaw na mga alkalde, nakakaukod naman sinda. Kung ano ang mga dapat giribuhon. And like manner, so mga residentes man, maray sa nata, nagsusurunod naman ang mga ini. Yan. Dahil naman sinda nagtataragas-tagas nin payo. Unlike before, na matagas an payo. Kaya, si iba, nagkakaderescuido. Iyo? Okay? So, dyan sa 3rd District, si Mayor Giselle Salceda kan Pulangi, si iba pa dyan, Mayor kan Piodoran, si Mayor Banji Arandia, Mayor Trinidad, Mayor Onghuko, isay pa. And gabos man na mga alkalde, tulos man na nag-aksyon. So pagkaaga, kasubago, so mga nagkabararing mga sanganing kahoy, nakaulang sa bulos kan traffic sa mga tinampo, clearing operation tulos. Yan. Tanganing, day makaulang sa bulos kan traffic. Yan ang primero dyan na gigibo. Pagkatapos kan, pagrapado kan, ano man na kalamidad, be it landslide or bagyo, etc., dapat i-clearing una ang tinampo. Sa tabang ka na DPWH, ka na Bureau of Fire Protection, and iba pang mga ahensya, dapat malinigan muna ang tinampo. Tanganing, di makaulang sa pag-transport, pag-deliver kan mga essential needs. Yan. Bako lang mga tinampo, pati kung may mga ragpa sa salog, sa tulay, yan, dapat ma-clearing una yan.
paano mo ma-transport ang mga pangangaipo kung barado ang dalan. Yo? So yan, so giniribo mo na kasubago, although bako man bagang anong maray, digi sa tuya, oran-oran masana so namati ang tadigdi. Pasalamat nga itang maray, because araw kayan sana so inabota. Pero duman sa mas bati nga ni sabi ta, iyo ang nagsapar kan dagit kan bagyong upong. Iyan, okay. Marinapon kay amigong King dyan sa sa iyang area sa Bangker. Salamat tabi King. Iyo? Okay. Iyo nga ni ibig sabi nga ni kasubago baga may tulong na diskwedo. Iyan. Sabi po kan OCD. Iyo? Sarong 16 anyos, sarong anong na taon na parehong lalaki asin taga Masbate City, may saro pang 30 anyos na lalaki taga Monreal, Masbate. So 16 anyos na tumbahan kan o kaya na rampawagan kan Kesame. So 6 anyos nalamos. Yo? So sarong 30 anyos naumbalan man kan puonin kahoy. Iyugod mo magayan. Pangyayari, aksidente, dahil man malikayan na naroon ka ng mga aksidente. Iyo? Kaya, yun ni ang pigsasabi tangani na ito, gayod na mga biktimang ito, baka nagbalo man itong isalbar sa dirinin, ano di inabot, itong aki na nalunod, suduwa na umbalan kan kahoy, buda kan Kesame. Iyan. Pangyayari, Okay. So, yan, tabi ang sitwasyon, digdi sa tuya, sa mga LGU, usto na sa naman, ang pagtaon ni Tabang. Yan. Congratulations, tabi sa Gabos. Na nagtarabang para mas na maging safe ang sa tuyang lugar. Yo? Gabos man gayod na mga nagtarabang. Yo? Mga agencies. Ayan. So, aki may na-assign social worker duman sa Bulan. Pigtaga po dan ko kasuwa po niya ko, kumusta ka mo dyan? At kung sabi baga kung Suprieto Diaz ang pwedeng targeton, aranisin na duman sa Bulan na may dagat mamagaduman. In between Masbate and Bulan, sa Tikaw Island or sa mainland Masbate. Pigtaga apudan ko. Una nga kami papadigdi sa munisipyo, nag-repack nin relief goods. Yan. For distribution sa mga residentes. Tadumana asenso aki mi bilang social worker. Suduman man sa Katanduanes, monitor ko man. Bata masaraday pa ang mga aki. Arani masinda sa dagat. Sa San Andres. Yan. Pasiguro man. At least, safe man. Okay. And, digi sa tuya, sa mga volunteers, sa mga men in uniform, ayan, preparado man gabos
kan mga dapat nindang giribuhon naka-deploy man sa mga sa mga designated areas ninda. Iyo, at least kung baga sulit man so kapagalan. Dahil magkitang na-monitor digdi na mga pagbabaha. Taday man nga ni ki makusog na uran. Although may paros-paros man. Natural yan. Arani man kita sa Masbate. Yo? So, thanks God. Salamat na sa mahal na Diyos na ligtas kita. Pero ito nga ibig sasabi ta na si duman sa Masbate, ito ang kaipuan matabangan. Matabangan lamang. Iyo? Yan. Okay? Sige. 24 minutos makalampas ang alas 4 ni na pagkahapon. Kasubagong aga, bago pig-deploy o pig-pauruli, pig-decamp sa mga residentes duman sa Pulangi, yan. Igwa nga nakipabalon, hot meals. Yan. Courtesy ni Mayor Giselle Salceda. Yugo-yugod mo, nag-evacuate ka, June. Dumang ka sa mall. Ayos, salamat palang tabi sa mga mall owners, na binukasan ninda susendang mga malls para sa mga evacuees. Digi sa SM, libre so overnight parking. Iyo. Sa mga sa simbahan, sa mga kura, para ko kaniba-ibang simbahan, salamat man tabi, binukasan nindo ang pinto kan sa indong simbahan na para mas na maakomodar sa mga evacuees. Yan. Yan sana siyempre, di ko mag-expect sa laog kan simbahan na kutsyon sa indong iigdaan. Okay na, duman sa mga tukawan sa simbahan, pagtarakip-takipon nito, pwede ka na duman. Baka magdara ka lang sa diri mong kutsyon, sleeping bag. O di ibiklad mo duman, pwede na duman. Duman nga ni sa Pulangi ito, may mga tent, ayos baga individual, kada pamilya may tent, ayos baga. At least may privacy ka. Pero ito, mga magayono na tent, pero dahil man ito pigtao sa pag-uruli ka ito, dahil man ito pigtao sa mga okupantes. Gagamitin pa ito sa mga masunod kung in kaso. Pero at least, dumang ka sa laogkan tent, yan. Safe ka na duman. May privacy ka. Pero makalaog duman. Mga 4 katao gayod, pwede na. O 5 katao. Ayos baga. Ayo? So iba, nganing di man mabor sa mga aki, may mga ginaribong event para sa mga aki. Na imbis magpara serial phone, tinawang ki mga mga materyales, artwork, mag-drawing lamang sinda. Sagod na mag-aga. Di ayos baga, mga artwork, duman sinda. May space man duman sa mga aki. Di mo na kamo, korret lamang kamo, imbis magpara rarabas, magpara daralagan sa laogkan, evacuation center, di ka mo sa area ngini. Di man ka mo mag-kororit. Yan. And pasalamat kita, tadain nag-brown out. Iyo? Di nag-brown out. Okay di man ki, kung baga, okay man nga ni, so, sitwasyon tarigdi. Iyo? Iyan sana. So, at least, mga tugang,
pag-araw kayo ng mga sitwasyon, nakakahanda kita kan mga dapat ang giribon. And we hope na sa mga masunod, iyo giraray an sa tuyang gibuhon. Iyo an sa tuyang gibuhon. Maging pattern na ini na natangayat sa masunod, dahil man kita nakakasiguro na iyon ito ang ultimo. Rumdumunta na October, November, December, last quarter. Igwa pa ki mga maabot na bagyo. Dito man pwedeng mapugulan iyan. Ano? Pero ang sabi kang pag-asa, 20 na bagyo ang malaog sa Philippine Area of Responsibility. And ano kayan, siste kayan, mga tugang, na pag last quarter, bako man sa kung ano, experience yata na ini, pag nagkambyo ang wind direction from habagat to amihan, ang tendency kan bagyo, palaog man digdi sa to. Ali duman sa sa minapon bagayan sa hinatuan, diyan sa Surigao. Inagihan mi na iyan na hinatuan na iyan. Kan na panahon na sinakob so Davao, Davao, Compostela Valley, iyan. We were there sa Davao. Iyan natagom na. Inagihan mi iyan. And ansaro sa mga first responder kayo, iyo po ang Team Albay. Kasabay ko kayo si Dr. Cedric Daep and Doc Nasrim Pilio, si Doc Mendoza, tapos iba pa. Dakulong kami kayo. Duwang bus. Pasirin kami duman sa lugar na ito. From Tagum City, inagihan mi so hinatuan. Anya ko, digi palan an gilid talaga kan dagat. Diyan minapuon an ali sa Pacific Ocean. Diyan sa may hinatuan, Surigao, mina paglaukan sa Philippine Area of Responsibility, pasasakat na yan. Anya ko, digi palan. Mala ito, nag-overnight sa na kami duman sa Aranisa Port sa Surigao. Tadyang baga mina laog man sa mga roro. Yan, duman sa port ka na Surigao. Yan. Uyog-uyogod mo so di naman ming renapado kan bagyong Pablo. That was December. Boston, ano pa ito, Tulong Banwa, plat talaga. Plat talaga so mga banwa, tagilid kidagat man ito. Nasa ibabaw kami kambulod, nadudo ngawan mi, nanganaan. So, sabi nga ni kan mga yaon duman, uyan ang after 100 years, na daisinda tinamaan kan bagyo, isa na ito ang Pablong ito. Nakagulpi man sa inda. Bata pag abot may duman sa ano itong lugar na ito. Bako ito sarong banwa. Di siyempre may markas sa muyang bihikulo. Nag-aanap kami kan munisipyo. Sa munisipyo, day may nakukuang maray. Ano ka ayan? Uyan ang garaba man so mga atop. Yan. Sige so saro duman na nakamotor. Sige so sunod-sunod sa muya. Sige so sunod-sunod. Kung sa'yo kami maduman, yaon man. Siyempre, naadit naman kami. Dayo ba ya duman? Ang kabady ko, si Jux Nunez.
Ayan, si Rondon Ricaport, kasabay mi. Ayan. Diyo, pagbaba may duman sa munisipyo, may puro park duman. Barabaan kami, nangapot-apot, kung saan ang munisipyo, mga courtesy call. Itong nakamotor, parada man. In-approach kami, taga-Albay ngaya ka mo? Ha? Sabi mo, opo, bakit po? Ano ngaya ako digdi? Sectoral representative. Ha? Ayan. Kung baga, miyembro kan konseho, kan sanggunian bayan, representing ano itong sektor na ito, so mga tribu duman. Nalingawang ko. Pero ngaya, taga-Albay ngaya ako. Taga-Uwas ngaya ako. Ano di ngaya, digi na ngaya ako napirmi, sa pamilya niya, yaon na duman. Ako man nagkakapot ngaya kan community mi. Ano? Kung baga, sarok man na grupo. Then, siya man ang minarepresentar duman sa konseho. Ayo, hindi uron-uron kami. Hasta nakuamay sa ibang mga leaders duman, oron-oron kung ano ang mga gigibuhon, may na-assign duman sa hospital. Ayan. Pero ang sistema may, mga alas 3 pa sa naan pagkahapon, orulian na. Habi sa moya duman kan mga kaorumi duman, dapat nga alas 3, pull out na kamudigdi. Mari lamang nga ni, kung so, uulian mi, arani sana. Arayuon. Arayuon. Mahali kami naman alas 3. Nagkakabot kami sa dumanan mi, sa laugan ming, pigistaran ming hotel. Banggi na. Uyug-uyugun mo baga yan. Pero, kung sa tinampo, dahil kang problema, abaa. Maiwason kimaray ang mga tinampo dyan. You know? Pero pigiling mo yung mga buluduman, talagang nagkaparalod, maliwanago na. At sabi kan mga yaon naman ho, kasukat nga kalbo na ang mga kabubuldan medigdi. Mala nga ni, duman sa may pier kan, di naman nan may, nangaya kaya duman sa dagat sa mga darakulao na turuso. Pagpaparapurutol na pala. Ayun ang problema. Pag araw kaya ng kabubuldan ta, dahil ng kahoy, dahil nakimasagang sa tubig. Kaya yun na yan, ang landslide yaon, ibaburulos ining mga darakulao na kahoy, etc. Makaus sa mga pagbabaha. Okay? So, iyan tabi ano. So, gayod, ining mga sitwasyon na ini, magtaon sa tuya man kay leksyon, tanganing pag-abot kan mga aldaw, kita man siya na po kani an dapat na manginot orawang may panahon pa. And for the next generation, yun ang dapat ang paghandaan. So, mga masunod na henerasyon. No? We keep on destroying our environment. Iyan. Pagkapararaot ang sa tuyang kapalibutan. Pag-abot kan oras, irakman kan mga masunod na henerasyon. Iyo? Okay? Sige. Mga tugang taod-taod, mabalik po kita alas 4:35. Mabalik ang sa tuyang programa. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Okay, sige, diretso po kita iba pa niya itong mga istorya digdi sa 3D sa GB at sendo sa karayang buot ng opisina ni Albay 3rd District Congressman Raymond Adrian Salceda. Yan, si Kong Adrian action man tulos, ano? Before kan paggarapado, although sabi ta na nga ni, dahil magkimaray na dakulang danyos sa sayang sakop na distrito, pero through Dr. Cedric Daep, kaswapo mga nakauron ta, na nakapreposisyon naman gabos na mga ano yan, mga equipments kan 3rd District Engineering, kan ibang mga units, etc. And well coordinated man ini sa mga different LGUs, ano? Pati sa mga pig-apod tang preemptive evacuation. Ining preemptive evacuation, yan, ano na ini, yan ang policy na ini. Policy na ini. And sa mga LGU, bako lang digdi sa tuya, maging sa ibang lugar, nagpapautob naman kay ni na preemptive. Ano yan? O yan ang magayon, boda successful ang implementasyon. Kabita na nga ni kayan, maski medyo magurugastos on the part kan LGU, pero okay man, mailigtas and to save proper lives and properties kan mga tao. Yun naman ini pig-otob. Iyan na pig-apod tang Albay experience. Iyan. Way back kan panahon na si dating gobernador, dating Congressman Joey ang namamayo pa dyan. Iyon na yan ang pigpautob. Pati sa mga, kaya baga kahit ito, minadirigdi sa mga iba-ibang LGU, officials, madirigdi sa tuya, ano? Mapag-apod na benchmarking, madirigdi sa tuya, maadal,
kung ano ang pigigiributa in times of calamities. Yan. Nagpapaturo sinda kung ano ang mga dapat ngang giribuhon. Yan. Tapos, pag-abot naman sa lugar ninda, iyo man ang pigigibon ninda kung may mga emergency man. Bako sa nabagyo. Ha? Digli sa tuya, baga, you name it, we have it. Linog, storm surge, bagyo, pagtugak ang bukid, etc. Ayan. Although sa ibang lugar, wala man nga kimi bukid, wala man kimi mayon. Pero, minsan nga bagyo igwaman, linog nga igwaman, landslide igwaman, etc. Ayan. Iyo man ang sendang pig-implementar duman. Okay? Sige. Bueno, mga tugang sa iba pa niya itong mga istorya, o na makambyo kita kan sa tuyang topic, iyo, ngunya na pagkahapon na ini. O naman na nangod duman sa mainit na issue sa flood control. Yan. Araw ka may mga bagyo, may mga baha, o dyan nagkakadiskubre kung sa mga ipinaragibong flood control project nakakontrol sa baha o dae. Yan. Paano makontrol sa baha na so pang-ulang nagkagaraba na? Dalanta it's either substandard or madali magkagaraba. Iyo bagaan mainit ngunya na istorya duman sa Senado. Okay. May ipinalawas pong pahayag ang Department of Justice. Sabi po digdi, the Department of Justice today confirms that on the strength of sworn affidavits executed before the DOJ and the NBI, the National Bureau of Investigation has recommended the prosecution of the following individuals for case build-up with the National Prosecution Service. 21 tabi ini. 21 katawo. Saro-saro unta. Congressman Saldico, Senador Chis Escudero, Senador Joel Villanueva, Senador Jinggoy Estrada, alias Bing Ramos, alias Mina, Undersecretary Mary Mitch Lim Kahayon Oy, Mr. Maynard Ngo, former Senator Bong Revilla, Carlin Villa, Undersecretary Roberto Bernardo, Engineer Henry Alcantara, Giancarlo Rivera, Linda Victoria Macanas, Juanito Mendoza, Sally Nicolas Santos, Jesse Mahusay, Andre Balatbat, Engineer Bryce Hernandez, Engineer JP Mendoza, and Engineer RJ Dumasig. The recommendation stems directly from the sworn statement of Engineer Alcantara, Engineer Bryce Hernandez, Engineer JP Mendoza, and former Undersecretary Roberto Bernardo. Their statements provides the basis for identifying this individual as having sufficient preliminary links to the acts under investigation. Let it be clear, inclusion in the NBI's recommendation is not a matter of speculation or rumor. It is a result of sworn testimony under oath. If names have circulated outside of these affidavits, those are not recognized by the DOJ or the NBI until such time they are sworn under proper proceedings. Iyan.
natata, ano yan? O yan ang, yun na ini, susaro ka tao, dahi kasabay. Yan. Oh. Itong Sara Diskaya, ano ito? Witness na ito? Dahil pa man kayo dito na-aprobaran, buda igwa pa bagang sa dating Marines, na nagsabi man na iyo ang nagde-deliver, o ni si ito, si Orly Gutisa, sabi yun ni witness man, kaso may mga may mga director palan nagpapasabot, o dahil nga ini palan ini-witness ini ni Marcoleta si Orly Gutesa, yan siya daw nag-ibokan mga pigsasabi kay ni. Sabi niya baga, para ka 20 ngaya. Dapat ma-check ining marayman. Si Gutesa kung totoo ang pigsasabi kay ni. Taganing ma-verify kung ang pigsasabi kay ni, ang affidavit kay ni, totoo. Bata pignigarana kan abogado. Pignigarana kan abogado. Dabako man nga ako kayan. Yan. O di, magkakaburo kayo nga ni pag-abot kan oras. Yan. Aber daw, kung ano man ang gandaan mangyari. Yan. Okay. O di, yaw na duman. Pig-recommendar pa siya na. It doesn't follow na guilty na sinda. Akusasyon pa man sa na ito. Iyo? So, nagpalos naman in pahayag si Kong Saldi. Mananungod yan sa luwas na yan. Piko para para inganyar na umuli kang edigdi sa Pilipinas and face the accusation. Yan. Di ganing yung mga klarar ngaya, angabos ng mga akusasyon. Ayan. Okay. Maray na ito na yan ang masimbagan ang mga akusasyon. May basahan ko lang tabi ni ining statement man sa opisina ni Kong Saldi, dated September 25. Kasuhapon ini. Yan. Address to Honorable Faustino D. III, Speaker of the House of Representatives. Notice of revocation of travel clearance. Yan. At may order baga si Speaker D na within 10 days dapat maguli si Kong Saldi. Tanganing simbagon ang mga akusasyon. Okay. Oni sabi digdi, this is in response to your 18 September 2025 letter notifying me that my travel clearance has been revoked and directing me to return to the Philippines within 10 days from receipt of the notice or by September 29 sa Lunes. I received news of your revocation of my travel clearance
with both sadness and grave concern. I am saddened that my colleagues in the House of Representatives would deprive me of the time needed for medical care that I have been long previous scheduled, and gravely concerned that the decision to revoke my travel clearance was borne by pressure rather than adherence to facts and procedure. I have every intention of returning to the Philippines. I am also intent of belying the false claims made against me before the proper forum. Yet, I am very much apprehensive about what awaits me should I return to the Philippines, given that the public and your good office have prejudged me. This is evident from, among others, the revocation of my approved travel clearance without even first requesting for an explanation from my side. Among other reasons, the false, baseless, and politically charged statement recently made before the Senate of the Philippines, the House of Representatives, and the media have condemned me in the court of public opinion, and have stirred public hatred against my family and me. This has caused the public to condemn and prejudge me, even though no complaint before the proper fora has been filed against me. Example of the false, baseless, and politically charged statements recently before the Senate of the Philippines, the House of Representatives, in the media. Ito na. Examples sa radio ito paano? Dapat paduro na kulaon ta. Alato na ta. Unili kita sa ibong. Paano yun naman padakula? Alato na. Okay. So, digdi po, sabi po digdi ilawon tadagi ko na ang sistema. Ato na ta para kulaon tayo niyo. Okay. Yan. Oralawig pa ini yung statement ni Kong Saldi. Yan ito. Jerome Tabi, Martin of Tabi, tabagin ko ito kung paano padakula kayo niyo. Ano ngaran kayo niyo? Uning si baba naman sa nata. Uning padakula niyo yung sistema kayan. Yun yan. Sige daw. Ay, okay, maluya talaga kitang. Tapos, ibaba ko. I-scroll mo lang, sir. Dahil mga nagbaba. Hindi, sir. Baka i-scroll. Pildit mo yan, sir. Pababa yan? Marag mo, sir. Okay. Doon na ako. Pangyayari. Nawara lugod. Yan ito, pangyayari. Hindi, sir. Ayan mo. Ayan. Pababa. Yan, okay.
Yan, okay. Balikan tayo ni ano. Yan. Examples of the false, baseless, and politically charged statement made by the politicians include, among others, the following. Letter A, the insinuation that on my own I had made insertion in the entries in the bicameral report and the 2025 General Appropriations Act o GAA 2025. The insinuation are, of course, untrue since the bicameral report and the 2025 GAA were approved by both houses of Congress at plenary session and following the collegial process. The claim that my family owns the aircraft used to ferry the former President Rodrigo Duterte to The Hague, the family and I do not own this aircraft. And this is something that could easily be verified from checking the aircraft registry. Okay? Oh. Tapos, next. Okay, une pa. Basta na lang so. Na ito. Nawara alugod ano. Yan. Nawara na. Letter C, the claims that I supposedly requested fish import allocation for my supposed company called GC Victory Fishing Corporation. I made no such request and have nothing to do with this company. Upon verification, the CC stands for Zamboanga City, not Saldico, as the politician tried to insinuate. Yan. And letter D, the claim that I supposedly received feeds of funds from DPWH projects. I received no fund in connection with the DPWH project. Ayan. So yan po ang pahayag ni Kong Saldi. Ayo? Ayan. So, magayon, maray man ini na uli siya digdi, tanganing once and for all, maklarar iyan na mga bagay na yan. Iyo. Maray na po kay amigong Roy Quintano, naging task force UAHEM kay to after graduation ta sa AMT. Iyo. Salamat tabi. Okay. So, magayon po ini. And we hope na ano yan, sabi digi kan statement ni kan opisina ni Kong Saldi, at yun na so taramon niya. Yan. Basahon ta. Ana taramon na yun na ito. Dahil nalugod na ka Sabi digdi, I hope that when I return to the Philippines, I would be afforded due process and that you would ensure the safety of my family and me. Yan. Base po yan sa pahayag ni Kong Saldi. So, ano na sana? Yan ang alatunta na sana. Lunes, Pitsa 29, Iyan ang talaan na pagtapos kan 10 days requirement na
agad kay Congressman Ko na maguli sa Pilipinas. Yan. So, mas maray na tabi ito. Yan. Taod-taodon ta na sana. Duwang aldaw na sana o tulong aldaw na sana. Yan. Mailing ta na. Kung maguli. And tawan ta kay chance ining mga akusasyon na ini. Bako man siya na si Kong Saldi ang pig-akusaran 21 bagatabi ito. Yaon si Kong o Senador Cheese. Yaon sa mga senador, incumbent senador. Para, siyempre, andoy ka para doonan si Kong Saldi. Kung ano-anong mga akusasyon. And an sa iyang pag-uli, iyan ang matao kung ano ang kasimbagan. Nataday na kasabay naman si Speaker sa mga akusasyon. Iyan, dahil ita easy. Kung natataday na kasabay duman. Sabi na nga niyan. Sabi niya, Digdio, ako Bicol Party List Representative said he remains committed to addressing the allegation against him but admitted that he is apprehensive about returning to the Philippines, citing what he called an atmosphere of prejudice and hostility already directed to him and his family. Yan. The false, baseless, and politically charged statement recently made before the Senate of the Philippines, the House of Representatives, and the media have condemned me in the court of public opinion and have stirred public hatred against my family and me. Ko's remark came after the House of Representatives revoked his approved travel clearance and directed him to return to the Philippines by September 29. He expressed disappointment that the decision he claimed was made under the political pressure rather than due process. Ko reiterated that he did not benefit from the government projects and denied ties through controversies raised in the Senate. I hope that when I return to the Philippines, I would be afforded due process and that you could ensure the safety of my family and me. Yeah. Ko said in his response letter to House Speaker Faustino D. regarding the revocation of his travel clearance. Saga, Sabado, Domingo, o Lunes. Yan. Alatong na sa tabi yan. Okay? Bueno, mga tugang, dyan po minatapos ang presentasyon sa tuyang programa ngunya na pagkahapon. Happy weekend po sa Boss and God bless the Philippines. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa digdi sa